jatano no lamsago ani tegi sakatal blogo hingke phung kaham do hinsinai na dipor kaham do hinsinai ortek ki tongka phung bong sukya dipor bo kasugeng tongka to dipor kaham na hinsinai dipor kaham jatano no hingkai ang tabung no ganti wa hingkai phung thik ang blog start khlaimalia hingkai rok ani bokhra ko ri rojak nukhna hingkai nok ro kisa poriskar khaimani tini hingkai to brihaspatibar ke nok ro huwei ke nok poriskar ro khlai hingke mami songo niramis tahu sung tini ke brihaspatibar ke sung niramis tahu hingkai ikoloki book ke ripru ruwa riapru riya ko atoi no kai phungni theke khlaimali asi video tongmani to tabu no bai malai kya ngai mami to sangna nanglia ke tam khainai ko tui ro kisa dana nangana no toni rikha koyekta angka tabu asuk ti kesang no nangge malia haipano riango angke freeze na ba online rikha angke or kunu ko korei khuloki phunuga no angke kunu korei ko hano kisimisa angke bono salo ya wi toni khangke bobu jam gui thangla bla ba gino gonta kaisa rok phano bono salo ge matungon angke tabu ka ang phataro thangoi ko ani rubber rok sini mani sin rubber rok no ang philnai Thatung tung mani marang kha megla sare thangkha ungko taini khanap sukorbar tin sukorbar rogose wati rok nugjak tongsi ga ekdom satung suka tabu mai kata lo lapha ga daitino waiklen ho rana na khai rubber now ani blow dilin duka rubber ke rubber khai ke ba rubber bai pai chreja abrahon kasamasan ro ani blow buljak khai nu nai ke ani lifestyle sinrong no nui phunui tong khaba ke kumnang kasi ka beba phili ro bai kana 12টা বাজি খাংখাইনো রাবার no চেঞ্জ খাইরনা নাঙ্গো পুইলাও যেটা লামানি আপনি টিসে ফিলিরনা নাঙ্গো তা হাইকে চেঞ্জ খাইনা নাঙ্গো হাই হাংকাংকে ব রানমানি এক ইয়াংনি থাঙ্গো কে দিনি খাকস ফুঙ্গো খাকসারান খাংকে সারিগোতে খাকসা আম হাইকে রান্না নাঙ্গো তা রাবার রকে সাতুং তো নাঙ্গাই তঙ্গো জাগো কাবাঙ্গে আ জাগা তংনাই যত্তনো আং ফিলিরবাইনা নাংনাই তিনটা ডাংদাল তঙ্গো হাংকে আবুনি পরি খাংকাই সিনি অরনি কুয়াইবো থাই রকলাই তংবেখা হাংকে जों তো কুয়াই খাগি ফালজাকিয়া ke je kumu jotono klai tong pika ke abono yang ko satsa ko toni nai hinga ke ulo hingke jeng kuai kthui rok phalota kuai kthui hinga ke dam kabang no mano haipano asuk bang rime ata buthai hinga ke to ke yang wak bo bono other ri rekhang ke te otek kuri rekha hingke te baksa hingka ke tesa bono slamboi rahori ruphaina nangna hingke phungko je rmani abin orde no lukhlai ri rekha hingke bobu kisa adar chama hamya ke tangkhang ke bon pichi bai masa risinai pichi green bagi thokjeng tangkangke aboni pori kangkai ang tam khaika ge ang to tabu moida rok kunu phansaya chajang kri ga ge tam khaika ge ang sana pai to ni mani ga ge mo sana no ang ko tei chomui toni nai hingka ge bono sari ko hingke ang santu jarao kisa tv rok nai ti phano kam khai ti phano sawi kisa time pass khaina hini ki sana rok samani no kaham tei gubuni rok saman slai ke yang bo sal se thangna nai tongkha yang khaksa ri gi tongkha ge robo sini khedo bo ar khedo bolte onko sung rabal lamani kisa sal thangai tongkha jagawa tab khe ang sari ngi tongkhaba ke salba thangka hingke anu uklok magnu ki mangkhan rubber lamjak ke rubber ronan bagi phaijak kangke kisa thumani mairok sabai kisa thu tongmani ke amse muktri thangka ta rokoi tongmani ga korok korok thangka hingke sisaka yang bo mairok nagai tongman machine khorang khanao sisaka amse naimale sal thangna nai tongha kisi sa tongkha yang ko sal ge rubber ror bai kangke kheto thangnai amase angko saisung tam tamo khai jongkha tamo ngai tongkha nainani mikthang bari bo thangnai to edati phat phat tabuk rubber rorina bai kana ani kam paikha hingke tabu ke ang ro phunukoi tongo ang serum jata use khaimani abo hingke stress no abo hingke 65 bo sujani mario chikon te hingke tisa cotton ga ke 200 ni beshi tongo hingke mo ha serum asuk hamya phul abo phul pur sim kisa kisi haingi tongo ke ulo ke daitino rani thango hingke daitino stress rangi thango hingke serum ga ke ang l'oreal si belai chajak mani to rang green ba yang pai mali amo bo belai dam tongo ke amni pori ga ke ang
ang berena hani nokar bani sigi sinara moso belati muni tongkha ke amon rok kisa phunuka inge moso belati muni tongbai ka abo khagui se sana nangsinai inge ama sunrum hapika ang inge yang light red nai inge sinu sung satra songman digi wa hapnai galai dri khayang munak inge tongbala inge o jaga ni lota kari renai inge ang to satra sokliya inge ama bo kheto thangsa ke bo sopai kangka titukunai kabin porike bo satra songnai aboni bagi ang abono phataro kari ri rekha inge bo olongke yakung ro sui hapna nangane hini inge to bo phaiganka titukusinai ta sokpeka asuk dini lama phaijagya tin khel lama kisa nokharka ke kheto wala muklainai tabu norok o jaga o nugui mankhana ke obonke maiguria raja ke tisa jagya khu gangke duirin haikawi tongkha hingke moti sawi nagna ni baki tongkho hingke yang joto 3-4 bosta sukrok da manno saimanliya hingke yang gon rok nugui mankhana ke orangke soigutha albaija hingke orangke mogodam kainai hingke o jaga bo chung mai khlaio ke o jaga ni mai ke chung agini mani peikha hingke durga puja por chung o jaga ni mai katalno chung ama osano bok laikha hingke yang hongke mai baksa ranai tongkho hingke chung o khetao chung dan rokno albaijak phunukmani ke a jaga o hingke mogodam kainai hingke rok mogodam paimano hingke agi hingke momphol tabu ke mogodam hingke aboni pore hingke nogo phaimani hingke abangke tisani bini kwkui hingke bono daily ma cheklogo ang mia nukya tini subo bai tisa malai sio hingke bo cheklek jara muchung jagui tongka logi santiri tongda ano hingke ang bono cheklego hingke pura tongthokjak timani hingke sari bo hingke tongkhabela hingke abono hingke borok o jaga mono tongoi naiklai laio hingke ang to asuk lama se hingke amo nogo phaipekha ga yang bosal haptui monak sogya hingke tongkha hingke yang hingke ani yang go nok go do phulogjak hingke oro satra sokna nai tongo ama ambake ang habliya hingke yang no gantio direct hablai sinai hingke o jaga o ani mani kisa tongo hingke doga khulogui hablai nai hingke hablai hingke chung oro tamon nugui mankha hingke oro hingke ang sana tui sommani hingke abono ang tabuk cooker o ruknai hingke obo hono mogodam bwchwlui hingke obono chung khetao soigutha alpaijak a jaga o kainai hingke rok paimano agi hingke ongko momfolni bagui rok phaimani hingke tabo hingke mogodamni bagui phaidi paiphaidi hingke cooker ang chana no rugui rwkha hingke rubai mani pore hingkha asuk wngui thangka kwbangma wngui thangka mosom sani kisa bara rwmani se to bangsuko saisung ke chaisa chabai kalak ang obono Tatono noko kri pai jora tabu hingga yang hingke TV sori tongo TV naine srapsa kangke sana satu tei nainai hingke ani to kun sajaknai rok sikis kri hingke mahai sana rok no samani sawo amne kaham hingke amono ang rugui sawi tongo hingke sana sagana bele thogo sana ke phungo hingke sana time kri hingke sari rogo saka ke tisa tongthogo ta som rui cooker rukha hingke amni pore ang oro tei kubuni sosora pias rok riri ekta amhai khangke to thogo tebo simple tei kun kri asukma tibinaga ang tabuk horni bagui mui songnani wanawi tongkha bwri borok hingke mami songnani jora shopping hingke wanao tamo songnai tamo songya mikethung se milerui maya hingke tongkha hingke oro hingke kosoi bai hingke tei mulai kuphur jat hingke nog nugui no tongkha hingke oro 5ta tongmani mulai hingke 2ta hingke niramis thongui rwkha hingke o kosoi tongo hingke uansukha kisa thogrui amon rui phano songui risuano hinui atekhe chala sinai to hingke songui sipai hingke ani mui thogi tongkha ekdom kormo khlaiwi ge ang mui rok hingke soti kisa nangsajak khe hingke mane hamjago ta colour rok naithokjago hingke tini hor bagui omono chung chalai sinai to hingke ang maisa bai hingke tabuk to angni bedroom o sokpaika hingke ang tabuk ani bed o asukjak hingke norbai kisa kok share khainai ani dukhoni kok no hingke to ang dukho nangjak tokphano ang srapsani bara asuk bakharo tui tongmaya ke hamka thasni ke mood off ungjak ang kisa kabui tongjak ke rok ani mokologi torsajak khani nugui tongkha ang kabui hamui paidrop hingke asuk bo bakha tui tongmaya tophano muitu khake bakha sep ongo hingke ang to tabuk vlog rok khai tongo hingke rok ano nugui tongo vlog rok khaimani ketei ang personal video khlaio family vlog no tophano ang no beshirbak nukjago ani personal mangno ongo beshirbak hingke
Buini bo ani camera rok jabardast asap phunu gya ang inke saja ya bong ko boya bun bage asap phunu gya ang sim nuksa ke tongo iti tin rong no ang tamsa tam khai amro bang rong share khai tongo sawi no khanaru tongo to ke abni bisingo ke ang to blog khai tongo den ha ka ke ang blog khai mano sajak yang nai tongo ani angni uklogo je hingsa runai rok blog sajak ya ke ang khnaka ke dukho nangkha khoroksa borok bwkhano bwkha bwchawi bwkha srangge kam khai tongmano amo hai kok sitra rok sajakha angkai onek bwkha thwi thango hingka khe to ani ati no wngwi tongkha bwkha srangya wngwi tongkha ta ke ang ta uansugui tongo ang ba o blog khaimano yakar risinai hini ang uansugui ma tongkha hingke onek gure mane onek gure wi tongkha khlaiya hwnwi tongkha hingke bo khlaina bo musugon rokni bagwi ke khlaika hingke bo ujeta ano hamya hinai rok hingke borok bo tisa haino hai hamya hinjaknani kiruwi tongkha ang kiru bolte tamo iko khnaka hingke tisa ang jolinai mata kharapnai abono tisa angno dukho nangnai bwkha bainai iko abotino hingka khe nongno kisa comment khai sasi rok to ano kwbangma support khlai tongo ang ba o blog no YouTube khaimano Yakarui da rwsinai na regular da khai tongnai kenrok no kisa comment khai sadi hingka khe angkhe kisa bwkha thwi thangkha ta khoroksa borok bwkha bwchawi ati kam samung khai tongmano kok sitra sajakha hingke bwkha thwika hingka khe kisa dukho to nangjak tophano kisa srai kheno kok sawi tongkha ang aswk rok kabui bo tongmaya abo bo maya hingke to norok no ani dukho kisa share khaika norok kisa comment khai sadi ang ba blog continue regular da khai tongnai ke yakar rwsinai aska ang hingsa mankha angkai tongmono ang blog khaipika hingke next blog no malainai tongmono khlairi hingke malaili angkha to tini bagwi asukno tata bye bye. Ani video naimani bagwi bele no hambai ang norokni haunchmano norok support nango ano subscribe khaidi like khaidi and share khlaidi.